Lo que verás ahora anticipó los misiles de crucero. En la Primera Guerra Mundial nacen los que se denominaron aviones automáticos. El Hewitt Perry, 1916 a 1918, y el Kettering Bug, 1917 a 1918. El Bug estaba diseñado para ser lanzado desde un carro y guiado por controles preajustados. Podía atacar a 120 kilómetros aproximadamente. No llegó a combatir, pero fue un protomisil de crucero. ¿Un dron de madera y tela con temporizador mecánico? Sí,